Sosiedade sivíl sira husu atu labele iha ambisaun foti Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 ho montante boot. Tanba polítiku na'in sira sei fokus hotu ba kampaña parlamentár. Hatán ba kestaun ne'e, deputadu Patrocínio Fernandes hateten, CNRT buka atu redús. Iha loron hirak liubá, Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, José Alves da Costa hateten, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 labele to'o millaun 2 resin, tanba gasta tempu barak liu ba kampaña polítika. No mandatu oitavu governu mós hela de'it fulan 10. Ne'ebé hanoin labele iha ambisaun boot foti osan barak, tanba labele ezekuta to'o hotu. Hatán ba kestaun ne'e, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, liuhusi Vise-Prezidente Bankada CNRT, Deputadu Patrocínio Fernandes, ba STL iha Parlamentu Tersa ne'e dehan, bankada opozisaun koko atu redús, hahú tinan 2020 to'o 2022, maibé labele tanba deputadu sira iha de'it 21. Bankada bainhira haree kona-ba kapasidade de ezekusaun governu ninian ba orsamentu, ami tenta ona para atu redús, tenke aprova orsamentu ida ne'ebé maka tama iha ami-nia lójika ne'e. Maibé ita-boot sira hatene ona katak ami ho 21 votus. Bainhira bankada governu ho ninia maioria ne'e obriga buat hotu-hotu, ha'u hanoin katak esforsu ami bele halo, mas sei la iha rezultadu. Deputadu ne'e dehan, maski orsamentu boot, maibé mudansa iha terrenu la iha. Tanba ne'e sira tenta halo atu redús Orsamentu Jerál Estadu, maibé labele tanba opozisaun ho de'it kadeira 21. Nune'e mós reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, xefe bankada Fretilin, Deputadu David Dias Mandati dehan, orsamentu ba tinan 2023 sira labele ko'alia tanba seidauk hatene montante orsamentu. Ne'e ami seidauk hatene, porque orsamentu seidauk book tan ne'e. Agora mak relatóriu tama mai, ita depende ba ezekusaun orsamentál ne'e ka lae. Ne'e ka lae. Ita mós tenke hanoin duni ida-ne'e, ita-nia poupansa, ita-nia buat ki'ik boot ita agora ba fundu petrolíferu de'it. Emerenciana Pinto, STL News.